skrítið, hvað skal segja? Ég hugsa dag og nótt, það veldur stundum vanda að vera eftir sótt. Nú er svung og reynt sál og ef hug mér býr, ég myndi kasta krónu en þeir eru bara þrýr. Hvernig geti vitað, hvað skal segja ef og sálmi býr, ekki get ég kasta krónu og kærleikan því að þeir eru þrý. Það er þarft að þurfa að segja þennan já eða nei. Ef ég elska á allt þá verð ég endingu pípa mig. Veit ei hvað skal segja, ég held ég elskan Jón. Hann dansar eins og engill en ekur bíl sem flán. Hann hrýtur eins og sagði mér hún mammans, hún mammans svei mér þá. Hvernig geti vitað, hvað skal segja ef og var í sálmi býr, ekki get ég kasta krónum, kærleikan því að þeir eru þrý.